Үлэни дьол аргыһа оҥостон, культура эйгэтигэр өр сыл үтүө суобастаахтык, бэриниилээхтик үлэлээбит Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, килбиэннээх үлэтин иһин медаль кавалера, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Элгээйи, Кутана, Күүкэй нэһилиэктэрин Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо, культура бэтэрээнэ Захар Ильич Саввинов быйыл төрөөбүтэ 85 сааһа. Саввинов Захар Ильич балаҕан ыйын бастакы күнүгэр 1937 сыллаахха Хоро нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Аҕата Саввинов Илья Николаевич самаан сайын от үлэтэ үгэннээн турар кэмигэр 1937 сыллаахха икки өттүнэн ойоҕостотон эмискэ өлбүтэ. Ийэтэ Саввинова Екатерина Наумовна икки саастаах уолун Захары илдьэ Хороттон дьонугар Тумулга көһөн кэлбиттэрэ. Захар Ильич эһэтэ Иванов Наум Захарович, эбэтэ Иванова Ксения Федоровна элбэх оҕолоох ыал Күүкэйгэ Быкынаан күөлүн соҕуруу өттүгэр олохсуйан быр-бааччы олорбуттара. Захар борбуйун кыаныар дылы эһэлээх эбэтигэр олорбута. Ийэтэ Маай диэн колхуоска кэлээт ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Захар оҕо сааһа сэрии ыар сылларын аас-туор олох, тулаайахсыйыы, тиийиммэт-түгэммэт буолуу сорун-муҥун дьоҕус санныгар сүгэн улааппыта. 1960 сыллаахха Элгээйи орто оскуолатын бүтэриэҕиттэн кини культураҕа үлэтэ саҕаламмыта. Оҕо эрдэҕиттэн дьоһуннаах, толкуйдаах көрсүө уол оскуола кэнниттэн Тумул кулуубун сэбиэдиссэйинэн ананан үлэлээбитэ. Эдэр уол олохтоох нэһилиэнньэни сырдатыыга, кулуубун материальнай базата бөҕөргүүрүгэр элбэх сыратын ыыппыта. Дьаныардаах уолу таба көрөннөр 1961 сыллаахха Дьокуускайга үөрэххэ атаарбыттара. Ити сыл Дьокуускайдааҕы культурнай-сырдатар училищеҕа үөрэнэ киирбитэ. 1964 сыллаахха Захар Ильич олоҕун аргыһа Софья Васильевналыын үөрэнэ сылдьан билсэн ыал буолтара. Захар Ильич режиссер Софья Васильевна хуору салайар хормейстер идэлэрин ылан культурнай-сырдатар училищены бүтэрбиттэрэ. Дойдутугар Кутанаҕа кэлэн кулууп сэбиэдиссэйинэн, кэргэнэ худругунан үлэлээбиттэрэ. Икки үөрэхтээх дьон кэлэннэр үлэ күөстүү оргуйбута. Нэһилиэктэр уус-уран көрүүлэригэр Софья Васильевна элбэх киһилээх хуору салайбыта. 1965 сыллаахха Элгээйи кулууба тутулла турдаҕына, сопхуос дириэктэрэ Семен Максимович Журавлев туруорсуутунан Захар Ильиһи Элгээйи кулуубугар директорынан анаабыттара. Саҥа специалист кулууп материальнай базатын хаҥатыыга, кадрдары сүүмэрдээһиҥҥэ, нэһилиэнньэ иһигэр политическай-маассабай, культурнай-сырдатар үлэни ыытыыга утумнаах үлэтин саҕалаабытынан барбыта. Захар Ильич 1965 1987 сылларга Элгээйи культуратын дьиэтин директорынан үлэлээбитэ. Элгээйи кулуубун дьиэтэ иһэ-таһа мэлдьи ыраас, бэрээдэктээх, сылаас, элбэх агитационнай уларыйа сылдьар истиэндэлэрдээх, араас художественнай киэргэтиилээх плакаттар, лозуннар, паннолар, кыһыл дорожкалаах киэҥ-куоҥ фойеҕа тураллара. Параднай аан таһа мэлдьи хаара күрдьүллүбүт, бадарааны ыраастаммыт, киирэр ааннар үчүгэйдик аһыллар-сабыллар лоп-бааччы оҥоһуулаах буолаллара. Ити барыта салайааччы үчүгэй хаһаайыстыбанньык буоларын көрдөрөрө, онон кулууп дьиэтэ дьону мэлдьи ыҥыра-угуйа турара. Захар Ильич салайар коллектива түмсүүлээхтик, айар дьоҕурдаахтык үлэлээбитэ. Ол иһин уус-уран самодеятельность араас күрэхтэригэр, бэстибээллэргэ, көрүү күрэхтэргэ, хоровой, драматическай коллективтарга бастакы, иккис миэстэлэри мэлдьи ылаттыыллара. Коллективка бэйэлэрин идэлэрин толору баһылаабыт үлэһиттэринэн худругунан кини кэргэнэ Софья Васильевна Сидорова, Зоя Петровна Макарова уһулуччу күүстээх хоровиктар, олус тэрээһиннээх худруктар этилэр. Сүүстэн тахса киһилээх хуордара ньиргиччи куоласка арааран ыллыылларынан, биир тэҥ үчүгэй таҥастаахтарынан көрөөччүнү сөхтөрөллөрө. Кинилэр туруорар концертарын ис хоһооно даҕаны, толорууларын маастарыстыбалара үрдүгүнэн даҕаны уратылаах буолара. Концертка ирдэниллэр бары көрүҥнэр хайаан да толору киллэриллэллэрэ: хуордар, уолаттар, кыргыттар ансаамбыллара, дуэттар, квартеттар, уус-уран ааҕыылар, норуот тылынан уус-уран айымньылара, тойуктар, чабырҕахтар, сыаҥкалар, биирдиилээн бөлөҕүнэн үҥкүүлэр, оригинальнай жанрдар, онтон да атын нүөмэрдэр бары толору буоланнар концеры дьон астына көрөллөрө. Захар Ильич 1969 сыллаахха Хабаровскайдааҕы государственнай культура институтугар туттарсан киирбитэ. 1973 сыллаахха самодеятельнай театральнай коллектив салайааччыта диэн специальноһы ылан үөрэҕин бүтэрбитэ. Үөрэхтээх режиссер буолан Элгээйи кулуубун сыанатыгар элбэх саха суруйааччыларын айымньыларыгар Дьурулуйар Ньургун Боотур олоҥхо-драма, Лоокуут уонна Ньургуһун, Күкүр Уус, Төлөн Ньукуус, Айаал, Сайсары уонна да атын улахан драмалар туруоруллубуттара. 1980 сыллаахха кииннэммит кулуубунай систиэмэ иһинэн агитационнай-культурнай биригээдэ Попов Юрий Еремеевич салайыытынан ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Кини фермалар кыһыл муннуктарыгар, оттуур ходуһаларга, сайылыктарга мэлдьи күүтүүлээх ыалдьыт буолара. Захар Ильич олоххо активнай позициялаах общественник, тэрийээччи, көҕүлээччи, партия чилиэнэ. Элгээйи сопхуос территориальнай маҥнайгы сүһүөх партийнай тэрилтэтин солбуллубат секретарынан үлэлээбитэ. Нэһилиэк сэбиэтин солбуйааччы председателинэн хас да сыл депутатынан талыллан үлэлээбитэ. Кини үлэтигэр бэриниилээх, эппиэтинэстээх, салайааччы быһыытынан сүрдээх ирдэбиллээх, ханнык да үлэттэн толлон турбат үлэһит үтүөтэ киһи буолар. Айылҕаттан айдарыылаах аатырбыт норуот ырыаһыта Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уолун кытта Захар Ильич кылгас кэмҥэ бииргэ алтыһан үлэлээбитин, кини ырыатын-тойугун ансаамбылыгар кыттыбытын, бииргэ үлэлээбит сылларын дьылҕатын бэлэҕинэн сыаналыыр. 1967 сыллаахха кэргэнинээн Софья Васильевналыын Иркутскай куоракка Бүтүн Россиятааҕы тыа сирин самодеятельноһын зоналарынан көрүү күрэҕэр саха оркестрыгар оонньоон кыттыыны ылбыттара. Улуу киһини Сергей Афанасьевич Звереви кытта билсэн, доҕордоһон, үтүө тылларын сүбэтин ылынан, кини хаалларбыт айымньыларын бар дьонугар таһааран, режиссер быһыытынан туруортаабыта. Ол курдук 1979 сыллаахха Кулун кугас аттаах Куллустай Бэргэн олоҥхотун филологическай наука кандидата Георгий Романович Кардашевскай тупсаран оҥоһуутунан музыкальнай айымньы быһыытынан туруоруллан, иккис республиканскай фольклорнай Бүлүү бөлөх улуустарыгар бастакы миэстэни ылары ситиспитэ. Бу олоҥхону Дьокуускайга Саха театрыгар туруорбуттара. Ону таһынан өрүс уҥуор Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта оройуоннарынан ыйтан ордук гастролга сылдьыбыттара, үгүс көрөөччүлэр махталларын ылбыттара. 1983 сыллаахха бу олоҥхо бөлөҕүнэн толоруунан тура сылдьыбыта уонна радионан биэриигэ телевидениеҕа уһуллубуттара, Амманнан, Тааттанан, Бүлүү бөлөх улуустарынан гастроллаабыттара. Культураҕа бэриниилээх киһи ханна да барбытын иһин культура эйгэтиттэн тэйбэтэҕэ. Захар Ильич 1987 сылтан 2000 сылга диэри Дьокуускайга олорон үлэлээбитэ. 26 нүөмэрдээх оскуолаҕа төрүт культура учууталынан үлэлии сылдьан Туймаада оҕо фольклорнай ансаамбылын үһүс кылааһын оҕолоругар Кулун кугас аттаах Куллустай Бэргэн олоҥхону туруорбута. Улууканнаах киһибит Сергей Афанасьевич Зверев төрөөбүтэ 90 үбүлүөйдээх сылыгар Сунтаарга кэлэннэр Элгээйи, Кутана, Тойбохой культура дьиэлэригэр Кулун кугас аттаах Куллустай Бэргэн олоҥхону көрдөрбүттэрэ, көрөөччүлэр сэҥээриилэрин, махталларын ылбыттара. 2015 сыллаахха Сергей Афанасьевич Зверев төрөөбүтэ 115 сылыгар анаан Кулун кугас аттаах Куллустай Бэргэн олоҥхо Элгээйигэ иккистээн ыһыах күн Оһуор культура киинигэр туруоруллубута. Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола суруйан хаалларбыт Хара саһыл трагедиятын драматург Иннокентий Федотович Семенов тупсаран оҥоруутунан Захар Ильич режиссердааһынынан 1980 сыллаахха туруоруллан улахан ситиһиини, көрөөччү үтүө санаатын ылбыта уонна Ленин орденнаах Элгээйи сопхуос директора Павлов Никандр Павлович көҕүлээһининэн автобус, грузовой массыына биэрэн ансаамбыл уһун гастролга Уус Алданынан, Мэҥэ Хаҥалаһынан, Бүлүү бөлөх улуустарынан сылдьыбыттара. 2000 сыллаахха Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола төрөөбүтэ 100 сыллаах үбүлүөйүгэр Захар Ильич Саввинов куоракка учууталынан үлэлии сырыттаҕына улуус салалтата культура отдела ыҥыртаран ылан хара саһылы иккистээн туруортарбыта уонна партизан культура дьиэтигэр правительство делегациятыгар көрдөрөн көрөөччү махталын ылбыттара. Алаас сыһыы аҥаарын саҕа аҥаарыйар таас холумтан дьарбаҥнаах, өрүкүйэ көбүөхтүүр үрүҥ күүллүктээх, кытара кыһыл кыһыл дьаппыспалаах, кытарар уотум иччитэ, маҥан баттах чүүччү кыламан, бырдьа бытык, даадара сарын, улуу мордоҕой тойон эһэм, туҥуй бургуна сордохтоох тобуруҕанан туһаайдаҕым буоллун. Өрөгөйдөөх тэрийэн буоллаҕа, уйгулаах ыһыаҕа ыһыам турдаҕа. Уруй буоллун, туску буоллун! Уруй буоллун, туску буоллун! 2000 сыллаахха Сергей Афанасьевич Зверев төрөөбүтэ 100 сылыгар Сунтаар улууһугар холбоһуктаах түмэл аһыллан үлэҕэ киирбитэ. Элгээйитээҕи фольклор түмэлин үлэтин сүрүннүүр опыттаах үлэһит наада буолбута. Маныаха нэһилиэк баһылыга Александр Николаевич Миронов Дьокуускай куораттан культура эйгэтигэр баай опыттаах Сергей Афанасьевич Звереви кытта уонча сыл бииргэ алтыһан үлэлээбит ансаамбыл кыттыылааҕын Захар Ильич Саввиновы ыҥыран аҕалбыта. Фольклор түмэлигэр 2002 сыл сэтинньи ыйтан үлэтин саҕалаабыта. Ити сыл күһүнүттэн бу түмэлгэ бары саҥа үлэһиттэр үлэҕэ киирбиттэрэ. Сергей Афанасьевич Зверев фольклорга киллэрбит үтүөтүн-өҥөтүн көрдөрөр сорук турбута. Түмэл экспоната суоҕа, хайдах хайысхалаахтык үлэлиэхтээҕэ чуолкай биллибэт курдуга. Үлэлииргэ дьиэ тымныы этэ. Захар Ильич 19 сыл түмэл атаҕар туруутугар дьаныардаахтык үлэлээн элбэх экспонаттары, библиотека хаҥыырыгар элбэх кинигэлэри булан-талан, Сергей Афанасьевич Зверев ырыатын-үҥкүүтүн ансаамбылын кыттыылаахтарын ахтыыларын, хаартыскаларын хомуйан түмэл материальнай базата бөҕөргүүрүгэр айымньылаахтык үлэлээбитэ. Маны таһынан түмэлгэ экскурсиялар, Оскуола үөрэнээччилэригэр уруоктар, фольклор көрүҥнэригэр араас таһымнаах күрэхтэр, икки сылга биирдэ ыытыллар Зверевти ааҕыылар, научнай-практическай конференциялар, семинардар, араас хабааннаах быыстапкалар мэлдьи тэрээһиннээхтик барбыттара. Билигин фольклор түмэлэ элбэх экспонаттардаах, фольклорга, төрүт культураҕа сыһыаннаах баай ис хоһоонноох библиотекалаах. Захар Ильич 2004 сыл түмүгүнэн культура эйгэтигэр Сунтаар улууһун баһылыга Никифоров Михаил Викторович түмэл бастыҥ үлэһитэ гранын ылбыта. Захар Ильич улууска баар норуот талааннаахтарын Сергей Афанасьевич Зверев ансаамбылын кыттыылаахтарын кытта ыкса сибээһи тутан кэлбитэ. Билигин түмэл ыытар үлэтигэр улуу киһи аата үйэтиллиитигэр, кини ансаамбылын кыттыылаахтара бииргэ түмсүүлэригэр Захар Ильич оруола улахан. Ансаамбыл кыттыылаахтара оскуола үөрэнээччилэригэр, нэһилиэктэргэ олохтоохтору кытта көрсүһүүлэргэ сылдьан, бэйэлэрин эдэр саастарын, умнуллубат үтүө кэмнэрин ахтан-санаан, ыллаан-туойан, араас үбүлүөйдээх ыһыах тэрээһиннэригэр бииргэ тутуспутунан сылдьаллар. Бу үтүө тэрээһиннэр тустарынан кинилэр өрүүтүн махтаналлар, аһаҕастык үөрэллэр. Өр сыллаах үлэтин уопутун түмэн, маннык кинигэлэри ааҕааччыларыгар бэлэх уунна. Туймаада оҕо фольклорнай ансаамбыла, республикаҕа агитационнай-культурнай биригээдэлэр айанныыллар, үйэлээх үгэспит тилиннин Күүкэй уола Ньукулай, сүдү киһини үйэтитиигэ анаан Сергей Афанасьевич Зверев аатын курдук аар тайҕа байанайдаах булчута, Уруй буоллун, алакы буоллун сэргэ омолойуҥ, алгыстаах аартык арыллыыта, сүрэхпит иэйиитин эйиэхэ аныыбыт. Эйгэ сүрэхпит иэйиитин эйиэхэ аныыбыт диэбит аата сүрдээх бу бу кинигэни биһиги библиотекардар харахпытынан наһаа үрдүктүк сыаналыыбыт. Ол курдук бу манна УДК, ББК диэн бу библиотечнай коэффициена турдулар, классификацията. Захар Ильич кэргэнинээн Софья Васильевналыын Элгээйитээҕи культура дьиэтигэр айымньылаахтык, ситиһиилээхтик үлэлээбиттэрэ. Кылгас кэмҥэ да буоллар дьоллоох олоҕу олорбуттара. Кэргэнэ төрдүс оҕотун оҕолоноору хомолтолоохтук олохтон туораабыта. Улахан оҕолоро Александр Дьокуускай куоракка олорор икки оҕолоох, улахан кыыстара Мария Сунтаарга олорор, алта оҕолоох, Катя Элгээйигэ аҕатын кытта олорор икки оҕолоох, кыра кыыс Соня Бүлүүгэ олорор, үс оҕолоох. Захар Ильич оҕолоругар, сиэннэригэр үтүө сүбэтинэн, амарах сыһыанынан өйөбүл, тирэх буолар. Захар Ильич оройуон культурата, искусствота сайдыытыгар сүппэт-өспөт өҥөтүнэн улуу тойуксут, оһуокайдьыт Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уолун үтүө аатын үйэтитиигэ үлэлээн кэллэ. 2002 сылтан 2021 сылга диэри Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уола аатынан фольклор түмэлигэр методиһынан, экскурсоводунан таһаарыылаахтык үлэлээн түмэли байытта, эбии тутуулары оҥоттордо, үгүс өрүттээх тэрээһиннэри ыытыста. Олоҕун алтыан сылын культура эйгэтигэр анаабыт бэтэрээн үлэһиппит Саввинов Захар Ильич билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олордор да, күн солото суох, өссө биир кинигэни таһаарарга бэлэмниир. Үлэни өрө тутан таһаарыылаахтык, үрдүк көрдөрүүлээхтик үлэлээбит Захар Ильич Саввинов улуу киһибит Сергей Афанасьевич Зверев айымньылаах үлэтэ үйэттэн үйэҕэ умнуллубатын туһугар турууласпыт үлэтэ кэнэҕэски ыччакка ытык бэлэх буолан сыаналана турдун. Сергей Афанасьевич Зверев тыа ыччаттарын түмэн, оһуор үҥкүүтүн туруоран Саха сирин уҥуордаан, бүтүн Россияҕа киэҥ түһүлгэтигэр таһаарбытынан биһиги киэн туттабыт.